Madzulo abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yurini Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ali mdziko la Korea komwe achite nawo msonkhano wa dzikolo ndi maiko aku Africa. Boma lati sabata ino liyamba kuchita zokambirana ndi dziko la Israel kuti amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchito mdzikolo. Ndipo munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yaonjezera mwayi wake okhala patsogolo mu ligi ya TNM pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero pa bwalo la Kamuzu. Takulandirani munkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ali mdziko la Korea komwe achite nawo msonkhano woyamba wa dzikolo ndi maiko aku Africa. Timothy Kateta ali ku Seoul ndipo wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Pofika pa bwalo likulu la ndege la Incheon, Dr. Chilima pamodzi ndi Madam Mary Chilima analandidwa ndi nduna yoona zaulimi Sam Kawale, komanso wachiwiri kwa mlembi wa muofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Dr. Janet Banda SC ngati ena mwa akuluakulu a boma. Dr. Chilima omwe akuyimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhala kutsogolera nthumwi za Malawi ku msonkhano omwe ukuchitika koyamba mu mbiri ya dziko la Korea. Ndipo dziko la Malawi likhala mu gulu la maiko oposa 54 ochokera muno mu Africa. Imodzi mwa nkhani zikuluzikulu zomwe zimange nthenje ku msonkhanowu ndiyokhudza ndi kulimbikitsa ntchito za malonda pakati pa dziko la Korea ndi maiko a mu Africa. Timothy Kateta, MBC News, Republic of Korea. Pakadali pano nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena yati kuyitanidwa kwa dziko la Malawi ku msonkhano waukulu wa maiko a mu Africa ndi dziko la Korea ndi chitsimikizo cha ubale wokhazikika wa pakati pa maiko awiriwa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula usanayambike msonkhano waukuluwu, Anansi Tembo anati dziko la Malawi limalemekeza komanso kukhutitsidwa kwambiri ndi ubale omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Atembo anapitiriza kunena kuti atengerapo mwayi pa msonkhanowu pofuna kukambirana fundo zina zothandiza kupititsa patsogolo ubalewu. Dziko la Korea akhala kutithandiza kwambiri makamaka zigamati capacity building. Anthu amabwera kunoko kudzaphunzira ma university a ku Korea kuno, ma college a ku Korea kuno. Koma ife tuganza kuti panopa ufunika kuti ubale wathu upite patsogolo. Inde akhala kutithandiza mu njira zosiyanasiyana imene tune capacity building. Mwinazi kutithandiza pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, kutithandiza somonga ku za umoyo, kutithandiza ku agriculture, kutithandiza ku za education. Komano nkufunika kuti ifeyo tikhazikike kuphunzira chifukwa iwo kuti afike pamene afika apa anadalira ama business ang'onoang'ono. Malinga ndi Atembo, msonkhanowu uperekanso danga lokambirana ndi atsogoleri a maiko ena a mu Africa pa mfundo zina zowunikiranso magawo monga za malonda ndi zina zotero. Ndiye pajama atokaona nyanja amakaona ndi mvuzo. Misonkhano ngati yote timapezera kusomwa kuyankhula ndi anzathu amene mwina mwayi yotere kuti tiyende tichonyamuka ulendo pita kuti tikaonane ndi auje, kaendi ku South Africa, kaendi ku Mozambique, kaendi ku Tanzania, timapezera komwayi ngati pampanopo kukumana ndi azitsogoleri a maiko ena. Nde pali ma meeting ambiri monga mukudziwa kuti msonkhano kunoko delegation yathu akuitsogolera ndi vice president. Nde pali ma meeting angapo amene akonzedwa kuti a vice president anthu akumane nawo. Nde kuma meeting kumene koko timakapeza so anthu ena oyankhula nawo. Monga amene afotokozera nduna, ndichachidziwikire kuti pakutha pa msonkhano menewu Malawi ikhala ndi phindu lochuluka kwambiri kuchokera ku zokambirana za msonkhano menewu. Timothy Kateta, MBC News, Seoul, the Republic of Korea. Bungwe la Meki lati katundu wambiri othandiza poyendetsa ntchito za chisankho wafika mdziko muno tsopano.
Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa bungwe la Meki a Olivia Liwewe anena izi pa bwalo la ndege la Kia pomwe amalandira katundu wa mtunduwu. Malinga ndi Liwewe, bungwe la Meki lipitiliza kugwira ntchito ndi zipani zosiyanasiyana pa zochitika zonse zachisankho mpaka kumapeto. Mapaketi dzikulu zimene kuzichula mapaleti 53 koma mkati makhala electro management devices 72 ndiye pakali pano talandira pafupifupi 90% kwa katundu yense amene tikuyenera kulandira. Katundu yense amene tikuyenera kulandira ayenera kukwana 6,500 chifukwa ma polling center athu ndi 6,340 chakuti ndiye amene ali ngati wachulukirapowo tikuchitira kuti ngati zina zitaonongeka patakhala vuto lina lake pakhale zina zapadera zokuti tichititsa ntchito zake zafika 6,500. Zipani zosiyanasiyana makamaka ziwiri zimene zili parliament ngati zipani zambiri zakhala zikupita limodzi kupita kukaonerera kapangidwe kakatundu ameneyi. Nde pakhala pakupita ndithu anthu azipani ziwiri zazikuluzi kukaonerera komanso takhala tikuwapempha kuti adzibwera muno kudzaonerera kalandidwe kakatundu. Ndiye panopo akhala akuonerera yense amene abwerera komanso pali ndondomeko yapadera imene tapanga kuti tidzaawunikire onse akuluakulu azipani makamaka masekretary general amene akuluakulu amati madirector a elections, madirector a campaign komanso padzakhalanso akadaulo awo amene amadziwa kuti amagwirira ntchito za ICT. Padzakhalanso uthengaso wapadera ndi kuwunikirana ndi anthu amene matithandiza achikuza mawu athu ino ma-journalists. Ndiye pali ndondomeko ndithu yokuti aliyense akhale ndi kukhutitsidwa ndi katundu ameneyi. Boma lati sabata ino liyamba kukambirana ndi dziko la Israel pofuna kuti amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchito mdzikolo. Nduna ya za ntchito a Agnes Nyalonje yayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Patatha pafupifupi miyezi iwiri tsopano maiko a Malawi ndi Israel atasayinirana mgwirizano wa ntchito, akuluakulu a maikowa akuyenera kukambirananso sabata yamawa ndi kumalizitsa zina zofunikira pa mgwirizanowu. Izi akuti ndi zomwe ziyenereze dziko la Israel kupereka chilolezo ku dziko la Malawi kutumiza ogwira ntchito ku Israel. Malinga ndi nduna ya za ntchito Agnes Nyalonje, pali danga lochuluka loti dziko lino litha kutumizanso achinyamata a ntchito zamanja maka zomangamanga kupatula za ulimi. Awa ndi matrade ena amene ku Israel akuwafuna kwambiri. Ndiye titakambirana iwo analonjeza kuti abwera ku Malawi kuno kuzaunika kuti kodi zili bwanji, training yake mmapasa njotani, ndi ochuluka bwanji amenewa amene angapambane kucheni test imene iwo amakhazikisa test. Akamafuna anthu amenewa amakhazikisa test ku dziko lumene akufuna achinyamatawo. Anyalonje atsimikiziranso onse omwe adalembedwa mu mndandanda ndi makampani omwe siya boma za ulendo wa ku Israel nthawi itatha kuti boma liwaganiziranso ntchito yolembayi ikayamba yomwe idzichitika pa boma lililonse. Tizapereka ucheni mauthenga onse ofunikira zomuyenereza munthu kumene angapite chimene ayenera kuchita zonse tizaperekera. Koma chachikulu choti ndinene nchoti kuti tionetsetse kuti achinyamata onse m'Malawi muno ali ndi mwayi ofikira kuthekera kwa ntchito imeneyi, ndi kuti muboma lililonse m'Malawi muno kukhala timu imene izapanga recruit. Pakadali pano boma lati likukambirananso ndi maiko ena monga Germany ndi Kuwait pa nkhani yotumiza anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana maikowa. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Chipatala cha Bwaila chati chikufuna thandizo lokwanira pa ntchito yolimbana ndi matenda akadzamkodzo mdziko muno. Malinga ndi mkulu wa Freedom from Fistula Foundation pa chipatala cha Bwaila a Margaret Moyo, chipatalachi chimagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 800,000 kwacha pothandiza odwala matendawa mmodzi.
Amoyo ayankhula izi ku Lilongwe pa maphunziro ophunzitsa anthu ogwira ntchito yodzipereka yophunzitsa anthu za matendawa omwe achokera m'maboma osiyanasiyana m'dziko muno. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Muhango. Poyankhula pa maphunziro ophunzitsa anthu ogwira ntchito yongodzipereka omwe amaphunzitsa anthu za nthenda yakadzamkodzo ku madera akumudzi, mkulu wa bungwe la Freedom from Fistula Foundation Margaret Moyo wati pakadali pano amayi 57 ndi omwe akulandira thandizo komanso uphungu pa chipatala cha Bwaila. Amoyo atsindika kufunika kophunzitsa anthu zokhudza nthendayi maka kwa omwe akukhala madera akumudzi pofuna kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwe akudwala kadzamkodzo m'dziko muno. Chaka chilichonse timakonza odwala okwana 350 mwina 400 koma 50% mwa amene wawa amabwera ndi anthu amene anachira kalewa ndipo amabweretsa zawo imene ili ntchito yotamandika. Komanso notikanena za kodi timaononga ndalama zingati pokoza mzimayi amene ali ndi fistula, ndikhoza kunena kuti vuto la fistula tikamati tinakonza ndi ndalama zambiri zimene zimalowa chifukwa chakuti odwala ucha akabwera amakhalitsa ali kuno. Mmodzi mwa amayi ogwira ntchito yongodzipereka yophunzitsa anthu za matendawa a Janet Chiwayula apempha abambo m'madera osiyanasiyana kuti adzitenga nawo mbali yosamalira amayi omwe akudwala nthenda yakadzamkodzo powatengera ku chipatala msanga. Vuto la anthu kumidzi kwamasalidwa kakhala ndi vuto imene ndithu amakhala ngati munthu opanda chiyembekezo. Mabanja amatha amakhala pamalo ayekha kumangokhala kukhumudwa tsiku lililonse ndi vuto yayikulu ndithu. Padakali pano akuti amayi pafupifupi 20,000 ndi omwe akudwala nthenda yakadzamkodzo m'dziko muno. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda. Bwanji tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ali mdziko la Korea komwe achite nawo msonkhano wa dzikolo ndi maiko aku Africa. Boma lati sabata ino liyamba kuchita zokambirana ndi dziko la Israeli kuti amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchito mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers yaonjezera mwayi wake okhala patsogolo mu ligi ya TNM pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero pa bwalo la Kamuzu. Staying connected to the best entertainment on DSTV is easy. Even if you see one of these, it's a common E16 error and could have been caused by one of these three issues. 1. Your account might be temporarily suspended and a payment top-up can help you get back in action. 2. You may have forgotten to power up your decoder when you made the payment. No worries, it happens. 3. Maybe the channel you're looking for isn't part of your current package. But no matter what the cause, resolving errors is a breeze with an array of user-friendly DSTV self-service channels, such as the My DSTV app, the DSTV website, or the USSD number. Choose the solution that suits you best. So don't let E16 errors ruin your moment and get back to the entertainment you love in no time with DSTV. Takulandiranso mu nkhani zathu. Unduna wa zamalonda wati upezera alimi misika yokhazikika ya mbatata yakachewere yomwe akuti amayigulitsa kunja kwa dziko lino motsatira ndondomeko zoyenera. Mlembi mu undunawu a Francis Joao ndiwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okumbukira kufunika kwa mbatata yakachewere. Emmanuel Chikonso wafika ndi zambiri. Kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi pamodzi ndi maiko ena adachita chikondwerero cha tsiku lokumbukira mbatata yakachewere. Tsikuli adalikhazikitsa chaka chatha pa msonkhano waukulu wa maiko onse. Malinga ndi mlembi wamkulu mu unduna woona zamalonda a Francis Joao, tsikuli cholinga chake ndi kufuna kudziwitsa anthu za ubwino wa mbatata yakachewere komanso kuti undunawo uthe kuthana ndi mavuto omwe alipo ku ulimiwu maka pokonza misika yokhazikika ya mbatatayi. Masiku akubwerawa tikufuna kuti ike mameja ngati a minister kuti one kuti pa production yathu imene tikupanga ndi zingati timene tapanga linki ma producer athuwa alimi athuwa kwa ma market ngati ma Shoprite
asana ndiye naotero kuti one kuti zimene tikudya munomo ndi zingati komanso zotsalazo lero kunazitokha kuti zimene titumiza kunja. Tikukhulupirira kuti tikapanga zimenezi titha kupeza ndalama zakunja kudzera mu mbatata imene tikulima ku Malawi. Mmodzi mwa alimi a mbatata yakachewere Martinez Gangata anati mulimiwu muli phindu ndipo uli ndi kuthekera kothana ndi njala ndi kuthandizira dziko la Malawi kuti likhale ndi chakudya chokwanira. M'mawu ake wapampando wa komiti ya gulu la bungwe loona za mbewu zazikhawo la Roots and Tuber Crops Development Trust Ajini Pankuku adapempha boma ndi nthambi zina zokhudzidwa kuti zilimbikitse ulimi wa makono wa mbatata yakachewere ndi cholinga choti dziko la Malawi lithe kukolola kachewere ochuluka ndi wapamwamba. Tikuona kuti mmene tapanga msonkhano uwu tikhala tikufunsidwa zinthu zambiri, anthu ambiri amene akuyifuna kachewere. Ndiye kuti ngakhale alimi athu sangamangopanga be ulimi ogwiritsa ntchito khasu. Tinamva zonena kuti kulima tractor amene amagwiritsa ntchito kulima komanso kudzala mbewu zimenezi. Ndizo nsezi kuti zitheke zifunika ndithu chuma, nchifukwa tikuyitanira kunena kuti boma pamodzi ndi anthu amabungwe ena amene amatithandiza abwere kuti tithandizane. Pamwambo wokumbukira tsiku la mbatata yakachewerewu panali kazembe wa dziko la Ireland Simaso Grady, akuluakulu aku unduna wa zaulimi, unduna wa zamalonda ndi magulu ena okhudzidwa. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ntchito yomanga zipinda za makina amakompyuta yomwe bungwe la Makra likugwira ithandiza kuchepetsa kusiyana pakati pa sukulu za kumidzi ndi m'matawuni pa nkhani za makina amakono. Wanena izi ndi wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani ndi ntchito za makina a Susan Dosi, yemwenso ndi phungu wa Chikwawa West. Elin Chimoyo akufotokoza. Makra yayamba ntchito za mundondomeko yake yomanga zipinda za makompyuta ndi kupereka makina komanso intaneti msukulu za madera akumidzi. Cholinga chake ndi kufikira anthu akumidzi ndi chitukuko cha ntchito za makina a intaneti. Sukulu ya Phwadzi Community Day yomwe ili mudera la Maidosi ipindula nawo mundondomekoyi. Zimene takhala ukambirana kumbuyoko zatheka. Ndathokoze kwambiri Director General Makra komanso tithokoze kwambiri boma la Malawi a President athu Dr. Lazarus Chakwera kudzera ku Makra kuti akutigwirira ntchito yabwino ngati imeneyi. Ndizosowa kwambiri kuti dera linolo mene mwakuonera kunoko ndi kumudzi, koma kupezeka kuti tikhala ndi labu kumene kuti akhale makompyuta komanso intaneti ndi zinthu zosowa kwambiri. Ndipo ana amene amaphunzira pano pa Phwadzi ndodala kwambiri chifukwa akwanitsa kuti adzitha mwina kumagwiritsa ntchito kompyuta komanso intaneti. Tonse tikudziwa Malawi 2063 agenda nkhani yayikulu ndi ya digitalization, so ndi zinthu zokoma kwambiri kuti lero loti limalo ano kukhazikitsa ntchito imeneyi. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Jailos Lambiki ati ndi okondwa kuti chitukukochi chawafikira. Mmodzi mwa akuluakulu a Makra a Joseph Ngalawa ati akuzindikira za kufunika kothana ndi vuto la kusowa kwa chitukuko cha mtundu. Meneyo ya ICT policy komanso agenda ya 2063 ya boma ndesi tikujimira iri kusakasaka kwambiri kuti ife ngati kumalawi kuno komanso midzi anthu asatsalire mbuyo, anthu athe kukhala ndi kutekera kopeza information kudzera mu makina a internet komanso ma computers. So ndi project yofunikira kwambiri, kofunikiranso kwambiri m'masukulu ngati kuno kumene tili kuno kumudzi kwenikweni, nkonena kuti ana athu amene ali kuno azipeza information yofunikira maphunziro awo mosavuta. Tudziwa kuti ana amene pano ndi pa secondary school posa yoda abakhala apita mu college asamakaonere ku college zinthu ngati zimene akamafika kumene kuja akakhala ali pa level imodzi ndi anzawo amene akuchokera mu town kapenanso kuma private schools. Posa yoda apa panachitika kafukufuku amene amakhala natsogolera amene anaonetsa kuti okoposa anthu ana school 6 million kwenikweni amidzi akulephera kupeza information kudzera machini kapena mu internet chifukwa chosowa mafacility ngati amenewo. Angalawa ati bungwe la Makra lionetsetsa kuti ntchitoyi iyende bwino. Mugawo lake loyamba la ndondomekoyi sukulu 75 azilumikiza ku ntchito za makina a internet. Elin Chimoyo, MBC, Chikwawa.
a Restoring Fisheries for Sustainable Livelihoods in Lake Malawi refresh mogwirizana ndi nthambi ya boma yoona za usodzi ayambitsa ntchito yolemba mabwato ogwiritsa ntchito powedza nsomba ndi cholinga chofuna kulimbikitsa usodzi wa dongosolo pa nyanja ya dziko lino. Poyankhula pamwambo otsekulira ntchito iyi kunkhotakota, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la refresh a Daniel Jamu ati kusowa kwa zizindikiro pa mabwato omwe amagwiritsidwa ntchito pa nyanja kukupititsa patsogolo ukamberembere pa nyanjayi. Pomloka wadzambiri mu ripoti ili. Ajamu ati ntchitoyi ithandiza kwambiri kuchepetsa ntchitidwe owedza nsomba malo oletsedwa kamba kuti owedza onse adzidziwika kudzera ku makaka a maboti awo. Malingana ndi kuteteza nsomba, asodzi amene akugwiritsa zida zosavomerezeka akhoza kudziwika mwansanga ndi kutenga maripoti kukanena kwa ma BBC kapena ku district council kuti akhoza kuthana nawo anthu amene aja kuwapasa chindapusa kapena kuwaletsa kusodzi kumene. Mawu ake mkulu wa nthambi yoona za usodzi mdziko muno a Hastings Zidana ati boma layambitsa ntchitoyi pozindikira za chiwonongeko chomwe chimachitika pa usodzi omwe ena amachita mosatsata malamulo pa nyanja ya dziko lino. Kudzera mu ntchitoyi boma lati likuyembekezera kulembetsa asodzi osachepera 60,000 omwe ali m'magulu osiyanasiyana asodzi omwe amakhala mbalimbali mwa nyanja ya dziko lino. Ndipo ntchitoyi ikugwirika ndi thandizo lochokera ku nthambi yoyang'anira za usodzi komanso achitetezo cha ogwira ntchito pa nyanja. Pomloka, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya Silver Strikers yaonjezera mwayi wake otsogolera mndandanda wa ligi ya TNM pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa adu lero pa bwalo la Kamuzu. Masewerowo anathetsedwa mphindi zowonjezera zisanathe kamba kachisokonezo cha ochemerera a timu ya Bullets. Amin Musa ali ndi ripoti. Katswiri omwetsa zigoli ku timu ya Silver Chinsisi Maonga anamwetsa chigoli cha masewerowo pa mphindi 90 atangolowa kumene. Timu ya Bullets yomwe ikuteteza ukatswiri wa ligi inasewera bwino masewerowo ndi kupeza mipata ya zigoli yambiri koma inakanika kugwiritsa ntchito mwayiwo. Masewerowo anathera panjira ali mu mphindi yowonjezera kamba kuti ochemerera okwiya omwe akuganizidwa kuti ndi a timu ya Bullets anayamba kugenda kamba ka chigolicho. Aka ndikoyamba kuti timu ya Bullets igonje mu ligi ya TNM chaka chino. Timu ya Silver Strikers yomwe tsopano ili ndi mapoint okwana 25 ikuphunzitsidwa ndi osewera komanso wachiwiri kwa mphunzitsi wakale wa timu ya Bullets Peter Mponda. Silver ndi timu yokhayo yomwe sinagonje mu ligi chaka chino. Bullets dakali pa nambala yachisanu ndi mapoint okwana 14. Mu masewero ena omwe anasewera mu ligi, timu ya Bange All Stars yapambana koyamba chaka chino omwe yagonjetsa timu ya Chitipa United ndi zigoli 3 kwa adu. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomero yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ali mdziko la Korea komwe achite nawo msonkhano wa dzikolo ndi maiko aku Africa. Boma lati sabata ino liyamba kuchita zokambirana ndi dziko la Israeli kuti amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchito mdzikolo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yaonjezera mwayi wake okhala patsogolo mu ligi ya TNM pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero pa bwalo la Kamuzu. Pezani zambiri pa mpc.mw, MPC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Tikupepesa kuti sitinathe kumaliza nkhanizi ndi mzanga Linle Mponda kamba ka vuto la ena mwa makina athu. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.